Shall we have breakfast together? Ka viral Abu Jihad jinoe nyoe kon. Na takalon soal ong ngon kon nyan hana tateupeue nan jih pih media kon. Bahwa saji teungoh geumpar jinoe nyoe ipeugah pimpinan peutinggi-peutinggi eks kombatan geupajoh péng meuseujid di daerah blah jih nyan, 500 juta salah lôn. Na bak Facebook, na bak YouTube na. Nyan peue na jalan keuluar bak droeneuh? Hai sehingga deungon na peue na isu-isu lagèe nyan bunoe, hai teuntèe lah gob nyang hana teupeue ureueng ujong geuhujat habis-habisan ataupun geupeusalah nyang toh padahai beurita nyan hana jeulaih lom keupastian jih. Ya. Sebenarnya simple that cerita. Permasalahan. Maka jih meunyoe tapeugah ilèe lagèe kheun ureueng jameun jak beutôh kalon beudeuh. Kon meunan. Jadi tanyoe istilah jih beumupat uram, beumuho ujong bahan cerita jih. Kon nyan, supaya bèk salah makna dan bèk salah kheun. Kon? Memang tanyoe nyoe nyang tadeungoe nakeuh beurita. Kon? Pasti ngon hana jih, tateupeue lom. Ya, ya, ya. Ha, tateupeue lom. Berarti tentang masalah péng 500 juta nyang dipajoh lé petinggi-petinggi GAM. Petinggi-petinggi GAM. Kan? Peu kheueh nyan beutôi petinggi-petinggi GAM nyan tukang pajoh? Nah, karena lôn hana na membedakan nyoe bak lôn. Pakon lôn peugah hana beda. Walaupun nyan jih petinggi GAM, apabila jih bersalah, tetap bersalah. Tetap bersalah. Meunyoe oh beutôi lagèe nyan, berarti istilah jih bèk na saboh hujatan. Kan? Meunyoe oh beutôi jih, jak bak jih periksa, proses, jalan hukum kon na. Kon na. Pakai bèk tameu'en hukum keudroe. Jalan hukum kon na. Selesaikan dengan secara hukum. Peu oh beutôi jih, peu hana. Berarti bèklah tajak libatkan keu bandum GAM. Meunyoe ateueh nan dipeugah petinggi-petinggi GAM, GAM jamaah. Petinggi beda. Ya, ya, ya. Petinggi hanya atasan. Awak rayeuk. Ya. Awak rayeuk. Ha? Tetapi GAM jamaah. Ha, memang nyoe keu hana mandum keu GAM, tapi keu petinggi memang keu, ha? Ya. Keu beurita nyan. Cuman meunyoe oh pih meunan, peue jalan keuluar jih nyoe bak Abu? Meunyoe jalan keuluar bunoe hana laén. Ha? Apabila memang nyang beutôi. Ka? Beutôi nyan umpama jih kan. Beutôi lagèe petinggi nyang bunoe nyang tukang cok, nyang tukang peuhabéh, kan? Proseslah dengan secara hukum. Meunyoe salah cok, pulang. Salah jak, riwang. Salah pajoh, ulèe. Ya, ya, ya. Kon meunan? Simple. Daleh pih nyoe péng-péng 500, nyoe bak awak nyan. Meunyoe petinggi nyoe hana na, tapeugah hana péng, nyoe tingkat nyang bunoe na péng. Maka, bèk hanya karena masalah nyan, kan, rot jih teuk bak himbah jih teuk, nyoe bèk kadang-kadang bèk ka toe-toe politik. Ya, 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 ya. Kan? Untuk menjelek-jelekkan. Untuk menjelek-jelekkan. Kon meunan? Berarti hanya karena permasalahan nyan bunoe, berarti himbah jih rot bak ho laén. Ha? Berarti bèk lagèe nyan. Apabila umpama jih beutôi nyan nyang beurita nyan, nyan jih tukang cok, petinggi bunoe tukang peuhabéh, kan? Ha, maka temuilah. Ha? Lakèe pertanggungjawaban. Mudah. Jadi untuk peue tajak hina, tajak hujat ini itu, gak udah. Bila na cara untuk menyelesaikan jih. Kan? Meunyoe ka icok, lakèe bayeue. Ha? Ka icok, lakèe bayeue, ka habéh pulang. Daleh pih nyoe kadang cit hana. Daleh nyoe kadang pih cit ka hana kadang. Banyak nyang tatu'oh karena nyoe beurita, beurita. Makanya, karena media nyoe nyang tatu'oh nyoe. Ha, tiga beutôi, tiga salah. Makanya nyang tatu'oh. Berarti lagèe cerita lôn peugah nyoe, jak beutôh kalon beudeuh. Supaya bèk salah penyampaian tanyoe tu. Ha, cuman kan, meunyoe bagi lôn lagèe ngambang bacut cerita nyan. Tentang berita nyan meunoe. Tentang berita nyan. Lagèe mengambang. Mengambang lagèe nyoe. Yang sebenar jih, apalagi nyoe tempat ibadah nyoe. Meuseujid nyoe. Ya, ha? Ya, ya, ya. Ha, kon peukara cilek-cilek nyoe. Ha? Meuseujid po nyoe. Ha? Di dalam struktur nyan, ijih kon na aturan. Ya, ya, ya. Ka? Bak masjid jih na panitia masjid. Ya. Kon nyan. Oh nyan di dalam anggaran nyan itu istilah jih kon na salah saboh permohonan. Miseu jih kon, permohonan ataupun proposal untuk péng bantuan nyan. Jadi panitia-panitia jih nyoe kon na. Hah? Ya, ya, ya. Panitia-panitia jih nyang pengurus-pengurus proposal nyoe lah tapeugah. Ya, ya, ya. Nyang lakée dana nyoe. Kon na. Hah? Tetapi pakon jeuet péng nyoe bisa diplueng habéh bak peutinggi? Ya, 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 ya. Nyoe nyang ngambang cerita jih nyoe. Ha. Nyoe nyang ngambang. Karena tateupeue lom apakah nyang peutinggi nyoe bunoe roh di dalam kelompok masalah pengurus bunoe. Begitu, itu. Mungkin kadang bisa jadi. Kon nyan. Ha. Tetapi nyang ngambang lôn peugah bunoe, berarti meunyoe peugét proposal untuk nyan bantuan bunoe, na jalur droe maséng-maséng. Na ketua jih, na bendahara jih. Kon meunan? Ha, na panitia jih. Tetapi kok bisa péng nyoe diplueng bak peutinggi geudeh nyang tukang peuhabéh, tukang pajoh. Karena mungkin icok bulat-bulat. Karena mungkin dicok bulat-bulat. Ha, nyan lôn hireuen nyoe termasuk mantong ngambang cerita jih nyoe. Apakah maka jih lôn peugah bunoe media kadang na nyang beutôi kadang na hana lôn peugah bunoe. Kon nyan? Peu kheueh cerita nyoe oh lagée nyan? Ka? Ataupun berita nyoe untuk laén? Sebab watée dipeuberita pih hana ipeujeulaih secara detail. Hana ipeujeulaih secara detail. Nyang na ipeugah pajoh péng bunoe. Pajoh péng. Nyang hék tanyoe lagée cerita jih. Kon? Berita éh noe, kon? Oh, disebarluaskan enteuk ka éh noe. Oh, oh, oh. Nyan berarti sijeungkai sibeurita, oh, disebarluaskan ka simètre. Ka simètre panyang. Ka simètre panyang. Mesti kita kok ngambang nyoe. Ya, ya. Maka jih lôn hireuen, maka jih lôn bisa bertanya-tanya mantong. Teumanyong-teumanyong droe-droe lôn. Hah? Kok bisa peutinggi? Hah? Peue masalah jih nyan? Kan? Pakon jeuet jih tukang peuhabéh? Sidroe timu, sidroe barat. Sidroe barat, ya, ya, ya. Karena jiôh that beda. Jiôh that beda. Karena antara meuseujid, péng meuseujid ngon peutinggi bunoe. Iya. Kan? Berarti bagi rakyat Aceh hana peue bagah that peucaya haba-haba, berita-berita model lagée nyan, nah. Ya, maka jih, istilah jih, pastikanlah ilée berita jih. Ha? Akurat ataupun hana, beutôi ataupun hana. Kan? Pastikan ilée. Supaya tanyoe tu bék menimbulkan fitnah. Ya, ya, ya. Ha, bék menimbulkan fitnah. Apabila umpama oh nyang beutôi, kan, adak bagi lôn pribadi keudroe pih, walaupun nyan ipeugah peutinggi, meunyoe nyang salah tetap salah. Tetap salah. Ha. Harus bertanggung jawab. Harus bertanggung jawab. Meunyoe oh jih tukang peuhabéh, peutinggi tukang peuhabéh, harus bertanggung jawab. Ha. Lagée cerita neupeugah noe, salah cok, salah cok, pulang. Pulang. Salah jak, riwang. Salah pajoh, ulée. Ulée, muntah balek. Muntah balek. Iya, iya, iya. Cuman jih harus na tanggung jawab jih. Ha. Cuman enteuk bék gara-gara jih himbah jih keu gob laén. Keu gob laén. Ya, ya, ya. Bék hanya karena jih sidroe enteuk umpama jih sidroe peutinggi enteuk. Karena bagi lôn hana kujak anggap nyang peutinggi nyan salah kujak peubeutôi hana. Ya, ya, ya. Meunyoe nyang salah tetap salah bagi lôn. Cuman peue pih keusalahan nyan na jalan keuluar. Beuna jalan keuluar. Bék tapeuhu-peuhu. Bék tapeuhu-peuhu. Untuk bak peue laén, ha? Ya. Bék taba untuk unsur-unsur politik dalam nyan. Bék tajak mé-mé trok bak unsur-unsur politik. Karena pakon nyan bisa enteuk menjatuhkan nyang laén nyan. Ya, ya. Jadi bék takheun untuk nyang laén nyan enteuk. Meunyoe ka ipeugah peutinggi GAM bunoe, berarti nyan enteuk ka roh teusinggung bak GAM-GAM nyang laén. GAM nyang laén. Ha. Jadi panyang aju cerita nyoe, meuhu aju cerita enteuk. Ya, kan? Ya. Jadi hana mangat. Maka jih meunyoe bagi lôn mita berita nyang paleng akurat, peu kheueh nyang beutôi ataupun hana. Walaupun jih sidroe peumimpin apabila bersalah tetap tahukum. Tetap tahukum. Tetap bertanggung jawab. Tetap taproses dengan secara hukum. Ya. Apabila ka lewat cok, tetap jih harus pulang. Bertanggung jawab. Hana na istilah jih, jih peumimpin harus jih, hana. Ha, harus selamat ataupun hana payah bertanggung jawab. Hana payah, hana. Nyang salah tetap salah. Pakon hana di ateueh peumimpin, meunyoe nyang salah tetap salah. Lagée Abu Jihad, semoga bermanfaat bagi geutanyoe banmandum, bagi generasi, bagi penduduk Aceh, ateueh pendapat ataupun saran daripada Abu Jihad. Lôn ucapkan terima kasih ateueh undangan nyang ka neupeupeunoh. Lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.